imię Ojca i Syna i Ducha Świętego. Miłość Boga Ojca, łaska naszego Pana Jezusa Chrystusa i dar jedności w Duchu Świętym niech będą z wami wszystkimi. Радуйтесь, не дзенькуйте Богу, który was wezwał do Królestwa Niebieskiego. Alleluja. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Bracia i siostry, tymi słowami z antyfony na wejście rozpoczynamy nasz udział w mszy świętej w drugą niedzielę wielkanocną, w ostatnim dniu oktawy wielkanocnej i także dzisiaj w szczególny sposób przeżywamy uroczystość Bożego Miłosierdzia. Więc zgromadzeni, jak w każdej mszy świętej na Eucharystii, na Dziękczynieniu, w szczególny sposób chcemy dziękować Bogu Wszechmogącemu za wszystkie dary i łaski, a w tym czasie wielkanocnym dziękujemy za dar naszego odkupienia, który Jezus Chrystus wysłużył przez chwalebne zmartwychwstanie. Dzisiaj Pan Jezus przypomina nam ten atrybut boski, a mianowicie miłosierdzie. Zaprasza do tego miłosierdzia, abyśmy nim dzielili się w naszym życiu z naszymi bliźnimi i w ten sposób byli głosicielami Bożej Ewangelii. Uczestniczymy w mszy świętej koncelebrowanej, w czasie której pragniemy modlić się w następujących intencjach za całą naszą parafię. Pragniemy modlić się za nasze rodziny, za nas tutaj obecnych, abyśmy byli Bogiem silni. Prośmy także w intencjach wszystkich ludzi chorych, samotnych, za tych, którzy z różnych przyczyn znajdują się z dala od swoich domów, bliskich, prosząc o potrzebne dary łaski dla nich, o święte powołanie kapłańskie, zakonne i misyjne, za wszystkich powołanych z naszych rodzin, z naszej wspólnoty parafialnej. Polecamy Bożemu miłosierdziu naszych bliskich zmarłych, zmarłego księdza Józefa, siostry zakonne, wszystkie dusze w czyśćcu cierpiące, aby dobry Bóg obdarzył ich nagrodą wiekuistą w niebie. Za całe nasze miasto Lida, za wszystkich mieszkańców, za cały nasz kraj, aby dobry Bóg wszystkim nam błogosławił. I druga intencja, dziękczynna Panu Bogu za otrzymane dary i łaski, za przeżyte lata, za wszystkich spotkanych ludzi na drodze życiowej od Maryi Stańczyk, z prośbą dla niej i również dla jej bliskich, rodziców, krewnych, znajomych o dalsze Boże błogosławieństwo, laskę zdrowia, opiekę świętej rodziny i dary Ducha Świętego na co dzień. Na początku tej mszy świętej przeprośmy Pana Boga za nasze grzechy i słabości, abyśmy godnie i z czystym sercem mogli uczestniczyć w tej ofierze, a uczynimy to podczas obrzędu pokropienia wodą święconą. Pokornie prośmy Pana Boga, aby pobłogosławił tę wodę, którą będziemy pokropieni na pamiątkę naszego chrztu. Niech Bóg nam dopomaga, abyśmy byli wierni Duchowi Świętemu, którego otrzymaliśmy. Panie Boże Wszechmogący, wysłuchaj łaskawie prośby swojego ludu, który wspomina wspaniałe dzieło stworzenia i jeszcze wspanialsze dzieło odkupienia. I pobłogosław tę wodę. Stworzyłaś ją, aby przez nią żyzniać ziemię oraz wzmacniać i oczyszczać nasze ciała. Woda była również narzędziem Twojego miłosierdzia. Przez nią wyprowadziłaś Twój lud z niewoli i ugasiłaś jego pragnienie na pustyni. Prorocy zapowiedzieli wodę jako znak nowego przymierza, które miało zawrzeć z ludźmi. Przez wodę, którą Chrystus uświęcił w Jordanie, odnowiłaś w odradzającej kąpieli naszą upadłą naturę. Niech ta woda przypomina nam przyjęty chrzest, abyśmy radowali się z naszymi bliźnimi ochrzczonymi w czasie uroczystości wielkanocnych. Przez Chrystusa, Pana naszego. Zmartwychwstanie
Niech Bóg Wszechmogący oczyści nas z grzechów i sprawi, abyśmy przez odprawienie tej eucharystycznej ofiary stali się godnymi udziału w uczcie niebieskiej. Amen. Cię błogosławimy Cię, любimy Cię, wysławiamy Cię. Dzięki Ci składam, bo wielka jest chwała Twoja. Panie Boże, Królu nieba, Boże Ojcze Wszechmogący, Panie Synu jednorodzony, Jezu Chryste, Panie Boże, Baranku Boże, Synu Ojca, który gladzisz grzechy świata, zmiłuj się nad nami. Który gladzisz grzechy świata, przyjm błaganie nasze. Który siedzisz po prawicy Ojca, zmiłuj się nad nami. Albowiem tylko Tyś jest święty, tylko Tyś jest Pan, tylko Tyś najwyższy. Z Duchem Świętym w chwale Boga Ojca. Módlmy się, Boże zawsze miłosierny Ty, przez doroczną uroczystość wielkanocną umacniasz wiarę Twojego ludu. Pomnóż laskę, której udzieliłeś, abyśmy wszyscy głębiej pojęli, jak wielki jest chrzest, przez który zostaliśmy oczyszczeni, i jak potężny jest Duch, przez którego zostaliśmy odrodzeni, i jak cenna jest krew, przez którą zostaliśmy odkupieni, przez naszego Pana Jezusa Chrystusa, Twojego Syna, który z Tobą żyje i króluje w jedności Ducha Świętego, Bóg przez wszystkie wieki wieków. Czytanie z Dziejów Apostolskich. Wiele znaków i cudów działo się przez ręce apostolów wśród ludu. Wierzący trzymali się wszyscy razem w krzyżganku Salomona, a z obcych nikt nie miał odwagi dołączyć się do nich. Lud zaś ich wychwalał. Coraz bardziej też rosła liczba mężczyzn i kobiet przyjmujących wiarę w Pana. Wynoszono też chorych na ulicy i kładziono na łożach i noszach, aby choć cień przechodzącego Piotra padł na któregoś z nich. Także z miast sąsiednich zbiegało się mnóstwo ludu do Jerozolimy, znosząc chorych i dręczonych przez duchy nieczyste, a wszyscy doznali uzdrowienia. Oto Słowo Boże.
Czytanie z Księgi Apokalipsy Świętego Jana Apostola. Ja, Jan, wasz brat i współuczestnik w ucisku i królestwie i wytrwałości w Jezusie, byłem na wyspie, zwanej Patmos, ze względu na Słowo Boże i świadectwo Jezusa. Doznałem zachwycenia w dzień Pański i posłyszałem za sobą potężny głos, jak gdyby trąby mówiącej: co widzisz, w księdze napisz i poślij 7 kościołom, które są w Azji. I obróciłem się, by widzieć, co za głos do mnie mówił. A obróciwszy się, ujrzałem 7 złotych świeczników i pośród świeczników kogoś podobnego do Syna Człowieczego, obleczonego w szatę dostęp, przepasanego na piersiach złotym pasem. Kiedym go ujrzał, upadłem jak martwy do jego stóp, a on położył na mnie prawą rękę, mówiąc: przestań się lękać, jam jest pierwszy i ostatni i żyjący. Byłem umarły, a oto jestem żyjący na wieki wieków i mam klucze śmierci i otchłani. Napisz więc to, co widziałeś, i to, co jest, i to, co potem musi się stać. Oto Słowo Boże. Pan z wami. Słowa Ewangelii według świętego Jana. Było to wieczorem owego pierwszego dnia tygodnia. Tam, gdzie przebywali uczniowie, drzwi były zamknięte z obawy przed Żydami. Jezus wszedł, stanął pośrodku i rzekł do nich: pokój wam. A to powiedziawszy, pokazał im ręce i bok. Uradowali się zatem uczniowie, ujrzawszy Pana. A Jezus znowu rzekł do nich: pokój wam. Jak Ojciec mnie posłał, tak i ja was posyłam. Po tych słowach tchnął na nich i powiedział im: weźmijcie Ducha Świętego. Którym odpuścicie grzechy, są im odpuszczone, a którym zatrzymacie, są im zatrzymane. Ale Tomasz, jeden z 12, zwany Dydymos, nie był razem z nimi, kiedy przyszedł Jezus. Inni więc uczniowie mówili do Niego: widzieliśmy Pana. Ale On rzekł do nich: jeżeli na rękach Jego nie zobaczył śladu gwoździ i nie włożył palca mego w miejsce gwoździ i nie włożył ręki mojej do boku Jego, nie uwierzył. A po 8 dniach, kiedy uczniowie byli znowu wewnątrz domu i Tomasz z nimi, Jezus przeszedł mimo drzwi zamkniętych, stanął pośrodku i rzekł do nich: pokój wam. Następnie rzekł do Tomasza: podnieś tutaj swój palec i zobacz moje ręce. Podnieś rękę i włóż ją do mego boku i nie bądź niedowiarkiem, lecz wierzącym. Tomasz mu odpowiedział: Pan mój i Bóg mój. Powiedział mu Jezus: uwierzyłeś, bo mnie ujrzałeś. Błogosławieni, którzy nie widzieli, a uwierzyli. I wiele innych znaków, których nie zapisano w tej księdze, uczynił Jezus wobec uczniów. Te zaś zapisano, abyście wierzyli, że Jezus jest Mesjaszem, Synem Bożym, i abyście wierząc, mieli życie w imię Jego. Oto Słowo Pańskie.
Благословленные, которые не бачили, а поверили. Милованые в Христе Пану, браты і сёстры, з такім таксама заклікам Єсус Христос звярнуўся да апосталаў і звяртаецца да кожнага з нас. І гэтае запрашэнне перадусім скіраванае да нас у непасрэдны спосаб, которые жывем пасля 2000 гадоў пасля гэтага хвалебнага выдарэння, которое называецца з мёртвых паўстаннем. Браты і сёстры, Пан Езус прыпамінае нам гэтую праўду, як мы ўжо зазначалі, не як гістарычную падзею, которая адбылася калісьці, которая нас не датычыць, але прыпамінае, што гэтая праўда павінна быць актуальная, дзейсная, дзейственная ў нашым жыцці. Павінна мабілізаваць нас да таго, каб мы гэтае жыццё земскае годна пражылі і змаглі асягнуць вечную ўзнагароду ў небе. На працягу гэтых дней, калі мы перажывалі актаву великаноцную, мы былі сведкамі ў святым Евангеліі, як Пан Езус аб'яўляўся для сваіх вучняў, апосталаў, для жанчынаў. У навучанні касцёла гэтыя аб'яўленні называюцца хрыстафаніямі. З грэцкай мовы, калі Езус указваецца ў непасрэдны спосаб для чалавека. І мэтай, істотай гэтых хрыстафаній, аб'яўленняў было тое, Езус Христос хацеў пераканаць яшчэ раз апосталаў, пацвердзіць сваё месіянскае паходжанне, пацвердзіць той факт з мёртвых паўстання. Але, як мы чуем, на працягу 8 дней сярод гэтых апосталаў, сярод гэтых людзей, которые былі непасрэднымі сведкамі жыцця Езуса Хрыста, адбываецца справа неверагодная, нерэальная, нават па-людскі, не распазнаюць Езуса Хрыста. Столькі разоў былі з Панам Езусам, столькі разоў былі сведкамі Яго цудаў, бачылі Яго натуру людскую, бачылі, напэўна, у які Ён спосаб захоўваўся, былі сведкамі нават таго, як Езус Христос размаўляў, голаса, чулі Яго. Аднак, як Пан Езус указваецца ім, не распазнаюць Яго. І гэта таксама вялікая таямніца і, можа, у пэўным сэнсе незразумення. Калі Пан Езус вярнуў да жыцця Лазара, усе людзі адразу паверылі. Калі Пан Езус вярнуў дачку Яіра да жыцця фізічнага, усе адразу паверылі. Калі Пан Езус з мёртвых паўстаў і указваўся для апосталаў, для вучняў, то не адразу паверылі ўсе. Патрэбна было гэтай інтэрвенцыі, патрэбна было таго, каб Пан Езус зноў тлумачыў для іх гэтыя прароцтвы. І, браты і сёстры, сёння, калі мы чуем пра яшчэ адну постаць, Томаша апостала, который не паверыў ва ўсім гэтым, то мы, напэўна, не асуджаем гэтага чалавека, хоць мы ведаем, што ёсць такое акрасленне нават у свецкай літаратуры, неверуючы Фома. Але, браты і сёстры, гэта яго нявера не была падыктована якойсьці слабасцю ці іншымі якімісьці людскімі упадкамі. Напэўна, тое, што адбывалася, кожны расказваў, што бачыў Пана Езуса. Жанчыны казалі, што бачылі Езуса ў постаці анёла. Пётр апостол і Ян, которые прыйшлі да грабніцы, бачылі цалун турынскі, гэтую плашчаніцу, але не бачылі Езуса Хрыста. Учнёве з Эмаус расказваюць яшчэ іншую версію, што бачылі Езуса Хрыста, але распазналі яго толькі пры ламанні хлеба. І Тамаш, напэўна, будучы чалавекам скептычным, сказаў сабе ў сваім сэрцы для ўсіх гэтых апосталаў, што я не ведаю, ва што ўжо верыць, як пераканацца, як убедзіць сябе, пагэтаму тады, калі я заўважу, тады, калі я даткнуся да Езуса Хрыста, тады, калі буду мець гэтыя факты, тады я, напэўна, буду перакананы, упэўнены, што Езус Христос уваскрос. І, браты і сёстры, Пан Езус яму аб'яўляецца і кажа, што справы праўды веры, усё, што называецца верай, дабравольным прызнаннем Божых праўдаў, не заўсёды будзе узмоцнена якімісьці даказательствамі, што часамі у веры мы павінны будзем прыняць гэтую праўду. Праз якісьці час мы атрымаем зразуменне. Пан Езус, як мы ўжо заўважылі, не сказаў, што Томаш быў кімсьці дрэнным. Але, напэўна, яшчэ раз пацверджвае, што, напэўна, зразуменне Божых праўдаў часамі, як мы ўжо заўважылі, патрабуе часу, зразумення, патрабуе моцнай веры, для таго, каб у пэўным адцінку нашага жыцця чалавек атрымаў гэтае зразуменне, дарос да зразумення гэтых праўдаў. І, браты і сёстры, ўсё, што мы праз некалькі хвілін прыпаміналі, гэта ўсё зрэалізавалася праз найвялікшы атрыбут, аб якім сёння літургія касцёла зазначае, праз міласэрнасць
Езуса Хрыста, міласердзе. Бо тое, што адбывалася на працягу гэтых 8 дней, патрабавала гэтай міласэрнасці. Пан Езус, як мы ўжо заўважалі, тлумачыў, аб'ясняў для іх. Напэўна, стараўся выцішыць іх, бо гэтыя эмоцыі дамінавалі ў жыцці апосталаў. Мы чуем у сённяшнім святым фрагменце евангелічным, што страх дамінаваў у жыцці апосталаў, хаваліся, гэта ўсё перашкаджала зразумець Езуса Хрыста, перашкаджала зразумець з мёртвых паўстання. Пазней, можа, радасць ці іншыя якіясьці эмоцыі. Гэта патрабавала той міласэрнасці. Бо мы ведаем, што чалавек мае якуюсьці граніцу ва ўсіх нашых людскіх справах, калі мы штосьці тлумачым для дзяцей, для іншага, для старэйшых людзей, часамі таксама выясняем пэўныя сённяшнія справы, то мы ведаем, як вельмі часта чалавек паддаецца эмоцыям. Столькі раз тлумачу, не разумее чалавек і падлягае гэтым нервам ці іншым якімсьці слабасцям. А пан Езус таксама прыпамінае, што ва ўсіх нашых міжлюдскіх адносінах, аднашэннях павінна дамінаваць менавіта тое, што і называецца міласэрнасцю, тое, што я маю цярплівасць, тое, што я магу часамі саступіць, тое, што я часамі, калі кагосьці скрыўдзіў, змагу таксама перапрасіць. Вядома, браты і сёстры, гэта часамі каштуе. Гэта стоіць, напэўна, нашых амбіцыяў ці іншых якіхсьці нашых людскіх слабасцей. Але тым не менш, урачыстасць Божай міласэрнасці не агранічваецца толькі рэлігійным жыццём. Міласэрнасць Божая – гэта не справа толькі споведзі. Напэўна, гэта перадусім сакрамент споведзі, але міласэрнасць, аб якой прыпамінае Езус Хрыстус, гэта таксама атрыбут, который неабходны, неабхадзімы ў нашым штодзённым жыцці, каб я умеў сябе апаноўваць таксама і на працы, і ў доме сярод сваіх блізкіх, і тых людзей, которых не ведаю, і тых людзей, можа, которые з розных прычын маюць якіясьці слабасці, фізічныя ці іншыя таксама, і адносна дзяцей. Гэта ўсё патрабуе ад нас міласэрнасці, зразумення. Міласэрнасць, браты і сёстры, гэта таксама ўменне прабачаць тое, што Езус Хрыстус зноў нам прыпамінае. Першымі словамі, аб чым мы, напэўна, добра памятаем, которые Езус Хрыстус скіраваў да сваіх апосталаў пасля гэтага недаверия, пасля гэтага предательства таксама, іншых слабасцей, не былі словы дакора і упрёка, чаму вы так зрабілі, чаму вы так учынілі. Але мы чуем, што першымі словамі Езуса Хрыста, і сённяшняе Евангелие зноў пра гэта прыпамінае, былі словы аб тым, каб чалавек меў гэты супакой. Супакой, который прыносіць Езус Хрыстус, адзінства таксама паміж сабой і сваімі блізкімі. Гэта ўсё таксама і звязана з тым божскім атрыбутам, который называецца Божай міласэрнасцю. Паважаныя браты і сёстры, мы сёння перажываем урачыстасць Божай міласэрнасці. Па гэтаму ў асаблівы спосаб мы і молімся, каб гэтай Божай міласэрнасцю мы ў нашым штодзённым жыцці маглі жыць адносна сябе, адносна сваіх блізкіх, адносна тых людзей, которых мы спатыкаем у нашым штодзённым жыцці. Просім таксама, каб Дух Святы асвячаў нас, і мы, напэўна, праз супрацоўніцтва з Божай ласкай, праз годнае прыняцце святых сакраментаў узмацнялі зразуменне Божых праўдаў, зразуменне праўды аб змёртвых паўстанні, каб гэта ўсё дапамагала нам годна і па-людскі пражываць наша земскае жыццё і таксама дапамагло асягнуць вечную радасць у небе. Амен. Wyznajmy teraz naszą wiarę. Wierzę w jednego Boga.
Zgromadzenie w uroczystość miłosierdzia Bożego na sprawanie Eucharystii zanieśmy nasze prośby do Ojca w niebie. Módlmy się za wszystkich uczniów Jezusa, aby we współczesnym świecie byli żywym przykładem miłosierdzia i ufności Bogu. Ciebie prosimy. Módlmy się za wszystkich ludzi przeżywających trudności w życiu, aby dzięki wsparciu życzliwych bliźnich mogli to wszystko pokonać. Ciebie prosimy. Módlmy się za rozpoczynających nowy okres życia, aby Bóg obdarzył ich dojrzałością wiary i mądrością serca. Ciebie prosimy. Módlmy się w intencji dziękczynnej Panu Bogu za otrzymane dary i łaski, za przeżyte lato od Maryi Stańczyk z prośbą dla niej, dla jej rodziców, bliskich, krewnych, znajomych o dalsze Boże błogosławieństwo, laskę zdrowia, opiekę świętej rodziny i dary Ducha Świętego na co dzień. Ciebie prosimy. Módlmy się za całą naszą parafię, za wszystkich mieszkańców naszego miasta, za cały nasz kraj, abyśmy posileni Słowem Bożym odnajdywali nasze miejsce w ludzkiej wspólnocie. Ciebie prosimy. Panie Boże, Ty przez zmartwychwstanie Chrystusa dałeś nam nowe życie. Tchnij w nas Twojego Ducha i obdarz swoją łaską, abyśmy mogli radować się z Tobą w niebie przez Chrystusa, Pana naszego. Módlcie się, aby moją i waszą ofiarę przyjął Bóg, Ojciec Wszechmogący. Przyjmie ofiarę z rąk Twoich na cześć i chwałę swojego imienia, a także na pożytek nasz. Panie nasz Boże, przyjmij dary swojego ludu i spraw, aby wszyscy, którzy otrzymali nowe życie przez wyznanie wiary i chrzest święty, osiągnęli wieczne szczęście przez Chrystusa, Pana naszego. Pan z wami. W górę serca. Dzięki składajmy Panu Bogu naszemu. Za prawdę godne to i sprawiedliwe, słuszne i zbawienne, abyśmy Ciebie, Panie, zawsze sławili, a zwłaszcza w tym dniu uroczyście głosili Twoją chwałę, gdy Chrystus został ofiarowany jako nasza Pascha. On bowiem jest prawdziwym barankiem, który zgładził grzechy świata. On przez swoją śmierć zniweczył śmierć naszą i zmartwychwstając przywrócił nam życie. Dlatego pełnią łask paschalnych radują się wszystkie ludy na całej ziemi. Również chóry aniołów i zastępy świętych śpiewają hymn ku Twojej chwale, nieustannie wołając. Pan Bóg zastępów, pełne są niebiosa i ziemia chwały Twojej. Hosanna na wysokości, błogosławiony, który idzie w imię Pańskie. Hosanna.
Zaprawdę święty jesteś Boże, źródło wszelkiej świętości, dlatego stajemy przed Tobą, zjednoczeni z całym Kościołem, uroczyście obchodzimy święty dzień zmartwychwstania naszego Pana Jezusa Chrystusa. Przez Niego prosimy Ciebie, Wszechmogący, wieczny Boże. Uświęć te dary mocą Twojego Ducha, aby stały się dla nas ciałem i krwią naszego Pana Jezusa Chrystusa. On to, gdy dobrowolnie wydał się na mękę, wziął chleb i dzięki Tobie składając, lamał i rozdawał swoim uczniom, mówiąc: bierzcie i jedzcie z tego wszyscy. To jest bowiem ciało moje, które za was będzie wydane. Podobnie po wieczerzy wziął kielich i ponownie dzięki Tobie składając, podał swoim uczniom, mówiąc: bierzcie i pijcie z niego wszyscy. To jest bowiem kielich krwi mojej, nowego i wiecznego przymierza, która za was i za wielu będzie wylana na odpuszczenie grzechów. To czyńcie na moją pamiątkę. Oto wielka tajemnica wiary. Twoją, Panie Jezu, wyznajemy Twoje zmartwychwstanie, Twego przyjścia w chwale. Wspominając śmierć i zmartwychwstanie Twojego Syna, ofiarujemy Tobie, Boże, chleb życia i kielich zbawienia i dziękujemy, że nas wybrałeś, abyśmy stali przed Tobą i Tobie służyli. Pokornie błagamy, aby Duch Święty zjednoczył nas wszystkich, przyjmujących ciało i krew Chrystusa. Pamiętaj, Boże, w Twoim Kościele na całej ziemi spraw, aby lud Twój wzrastał w miłości razem z naszym biskupem Włodzimierzem oraz całym duchowieństwem. Pamiętaj, Boże, o tych, których odrodziłeś z wody Ducha Świętego, udzielając im odpuszczenie wszystkich grzechów. Pamiętaj także o naszych zmarłych braciach i siostrach, którzy zasnęli z nadzieją zmartwychwstania, i o wszystkich, którzy w Twojej łasce odeszli z tego świata. Dopuść ich do oglądania Twojej światłości. Prosimy Cię, zmiłuj się nad nami wszystkimi i daj nam udział w życiu wiecznym z Najświętszą Bogorodzicą, Dziewicą Maryją, ze świętym Józefem i oblubieńcem, ze świętymi apostolami, wszystkimi świętymi, którzy w ciągu wieków podobali się Tobie, abyśmy z nimi wychwalali Ciebie przez Twojego Syna, Jezusa Chrystusa. Przez Chrystusa, z Chrystusem i w Chrystusie, Tobie, Boże Ojcze Wszechmogący, w jedności Ducha Świętego, wszelka cześć i chwała przez wszystkie wieki wieków. Nazywamy się dziećmi Bożymi, nimi jesteśmy, dlatego ośmielamy się mówić: Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. Na pokuszenie, ale nas zbaw. Wybaw nas, Panie, od zła wszelkiego i obdarz nasze czasy pokojem. Wspomóż nas swoim miłosierdziu, abyśmy zawsze wolni od grzechu i bezpieczni od wszelkiego zamętu, pełni nadziei oczekiwali przyjścia naszego Zbawiciela Jezusa Chrystusa. Jest królestwo i potęga. Panie Jezu Chryste, w dniu zmartwychwstania pozdrowiłeś uczniów słowami: pokój wam. Prosimy Cię, nie zważaj na grzechy nasze, lecz na wiarę swojego Kościoła i zgodnie z Twoją wolą napełnij go pokojem i doprowadź do pełnej jedności, który żyjesz i królujesz na wieki wieków. Pokój Pański niech zawsze będzie z wami. Przekażcie sobie znak pokoju.
Oto baranek Boży, który gladzi grzechy świata. Błogosławieni, którzy zostali wezwani na Jego ucztę. Abyś przyszedł do mnie, ale powiedz tylko słowo, a będzie uzdrowiona dusza moja. Wierzę w Ciebie, Boże żywy, w Trójcy jedyny prawdziwy. Wierzę, coś objawił Boże, Twe słowo mylić nie może. Ufam Tobie, boś Ty wierny, wszechmogący i miłosierny. Dasz mi grzechów odpuszczenie, łaskę i wieczne zbawienie. Boże, choć się nie pojmuję, jednak nad wszystko miluję, nad wszystko, co jest tworzone. Boś Ty dobro nieskończone, ach, żaluję zamysłości, jedyny dla Twej miłości. Bądź mi.
Módlimy Wszechmogący Boże, spraw, aby działanie wielkanocnego sakramentu, któreśmy przyjęli, nieustannie trwało w naszych duszach przez Chrystusa Pana naszego. Ogłoszenie parafialne. Переживаем, браты и сестры, урочистость Божої милосердності, час великоноцний так само, в особливий спосіб. Дякуємо Богу за дар нашого откуплення. На гэтым тыдні, у панядзелак, у 18:30, адна з інтэнцый за сёстру Людвіку, которая ў гэтых днях будзе перажываць дзень сваіх імянінаў. 29-го у аўторак свята святой Кацярыны Сіянэнскай, панны і доктара касцёла. 1-го, чацвер, распачынаем маёвае набажэнства. І традыцыйна ў нашым касцёле набажэнства маёвае адбываецца за паўгадзіны да святой імшы. У 8:30 і 18:00 сардэчна запрашаем да ўдзелу. І таксама у нядзелю у 8:30 з раніцы таксама будзе адбывацца выстаўленне Найсвяцейшага сакраменту, набожэнства маёвае і пазней таксама святая імша. Сардэчна запрашаем. Гэта таксама першы чацвер месяца першага. Молімся аб святых пакліканнях да Божай службы. Адведваем старэйшыя асобы святымі сакраментамі пасля вячэрняй адарацыі, экзарцызмавання, солі, вады і алею. У касцёле 1 мая таксама перажываецца ўспамін святога Юзафа Рамесленніка, который з'яўляецца апекуном людской працы. У парафіі в мікрараёне паўднёвы, южны, адпуст парафіяльны ў 11:00 сардэчна запрашаюць нас да ўдзелу гэтай святой імшы, пагэтаму хто мае такую магчымасць, то сардэчна запрашаем. 2 пятніца ўспамін святога Атаназія, біскупа і доктара касцёла. Першая пятніца месяца набажэнства ўзнагароды сэрцу Пана Езуса. Пасля ранішняй святой імшы набажэнства дрогі крыжовай, а ў 21:30 запрашаем на начное чуванне ў інтэнцыі абароны жыцця. 3-го, першая субота месяца набажэнства да непакалянага сэрца Марыі, дзень імянінаў яго эксцэленцыі біскупа сеньора Александра Кашкевіча. У сваіх малітвах будзем даручаць біскупа і прасіць у Бога патрэбных дарах і ласках для яго. 4-го у наступную нядзелю, першая нядзеля месяца, адарацыйная ў нашым дыяцэзіяльным касцёле, гэта дыяцэзіяльны дзень маці і малітвы ў іх інтэнцыях. У тракелях таксама будзе арганізавана набажэнства, парадак гэтага набажэнства ў тракелях, як будзе адбывацца, паводле якіх гадзінаў знаходзіцца на інфармацыйных табліцах пры выхадзе з касцёла. Пагэтаму, хто мае такое жаданне, магчымасць памаліцца, то сардэчна таксама запрашаем да удзелу ў гэтай акцыі. Запрашаем, браты і сёстры, на штодзённую адарацыю Найсвяцейшага сакрамента на працягу дня ў нашым касцёле. Дзякуем усім вам за дар супольнай малітвы, за ахвяры, за дары і дапамогу, за ўборку касцёла, таксама для міністрантаў, за службу для хору касцельнага, за ўпрыгожванне літургіі. Усім вам таксама за вашае сведчанне веры, за малітву і за добрае сэрца. Няхай добры Бог узнагародзіць кожнаму з вас і вашым блізкім патрэбнымі дарамі і ласкамі. І для Марыі Станчык таксама складаем сардэчныя пажаданні з аказы дня нараджэння. Няхай добры Бог адорвае здароўем, патрэбнымі дарамі і ласкамі, а Найсвяцейшая Марыя Панна акрывае плашчом сваёй матчынай апекі. Сёння перажываем урачыстасць Божай міласэрнасці ў парафіі мікрараёне Маладзёжным у 13:00, адпуст парафіяльны, цэнтральная святая імша. Таму таксама сардэчна запрашаем да ўдзелу, да духоўнай лучнасці з усімі тымі, хто сёння перажывае урачыстасць у той парафіі. Цяпер будзе выстаўленне Найсвяцейшага сакраменту. Памолімся літанне да Божай міласэрнасці. Пан Езус нас благаславіць, каб гэты дзень і тыдзень перажываць для ўласнага пажытку і для Божай хвалы.
Kyrie eleison. Chryste, usłysz nas. Ojcze z nieba Boże, Syna Odkupicielu świata Boże, Duchu Święty Boże, Święta Trójco Jedyny Boże, Miłosierdzie Boże nieogarnione przymiocie Stwórcy, ufamy Tobie. Miłosierdzie Boże najwyższa doskonałości Odkupiciela, Miłosierdzie Boże niezgłębione miłości Uświęciciela, Miłosierdzie Boże niepojęte tajemnico Trójcy Świętej, Miłosierdzie Boże w razie największej potęgi Pana, Miłosierdzie Boże w stworzeniu duchów niebieskich, Miłosierdzie Boże powołujące nas z nicości do istnienia, Miłosierdzie Boże ogarniające wszechświat cały, Miłosierdzie Boże darzące nas życiem nieśmiertelnym, Miłosierdzie Boże chroniące nas przed zasłużonymi karami, Miłosierdzie Boże dźwigające nas z nędzy grzechu, Miłosierdzie Boże usprawiedliwiające nas w Słowie wcielonym, Miłosierdzie Boże wypływające z ran Chrystusowych, Miłosierdzie Boże tryskające z Najświętszego Serca Jezusowego, Miłosierdzie Boże dające nam Najświętszą Maryjo Panną za Matkę Miłosierdzia, Miłosierdzie Boże w objawieniu tajemnic Bożych, Miłosierdzie Boże w ustanowieniu Kościoła powszechnego, Miłosierdzie Boże w ustanowieniu sakramentów świętych, Miłosierdzie Boże przede wszystkim w sakramencie chrztu i pokuty, Miłosierdzie Boże w sakramencie ołtarza i kapłaństwa, Miłosierdzie Boże w powołaniu nas do wiary świętej, Miłosierdzie Boże w nawracaniu grzeszników, Miłosierdzie Boże w uświęceniu sprawiedliwych, Miłosierdzie Boże w udoskonaleniu świętobliwych, Miłosierdzie Boże pociechu dla chorych i cierpiących, Miłosierdzie Boże ukojenie serc udręczonych, Miłosierdzie Boże nadzieja dusz zrozpaczonych, Miłosierdzie Boże towarzyszące wszystkim ludziom zawsze i wszędzie, Miłosierdzie Boże uprzedzające nas łaskami, Miłosierdzie Boże pokoju konających, Miłosierdzie Boże rozkoszy niebiańsko zbawionych, Miłosierdzie Boże ochlodu i ulgo dusz czystowych, Miłosierdzie Boże korono wszystkich świętych, Miłosierdzie Boże niewyczerpalne źródło cudów, Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata, Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata, Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata, Miłosierdzie Boże ponad wszystkie dzieła Jego, przeto miłosierdzie Pańskie na wieki wychwalać będą. Módlmy się, Boże, którego miłosierdzie jest niezgłębione, a skarby litości nieprzebrane. Wyjrzyj na nas łaskawie i pomnóż w nas ufność miłosierdzie swoje, abyśmy nigdy w największych nawet trudnościach nie poddawali się rozpaczy, lecz zawsze ufnie zgadzali się z Twoją wolą, która jest samym miłosierdziem przez Chrystusa Pana naszego. Pod Twoją obronę
Módlimy Боже наш Ojcze, oświeć nasze serce światlem wiary, rozpal ogniem miłości, abyśmy w duchu i w prawdzie z całym oddaniem wielbili Chrystusa, którego w tym sakramencie czcimy jako naszego Boga i Pana, który żyje i króluje na wieki wieków.